Ou te fiafia faatalofa atu i le isi foi lenei faaopoopoga o Tala Fou mai Samoa o se mai le faafofoga. Ua tauaoa atu e le Malo aga o ana faaaloaloga masani e ala i le tagavai o le saolotoga e le itumalo ai o Soli Alofi o se tinā ua silia ma le 40 tausaga o tautua o se tausi soifua ae o se faatausaga foi ua faamauina mo le auaunaga a le soifua maloloina i le atunuu. O se tasi o faaaloaloga na tuuina atu i le maliu o le tinā. O se tasi o pine taualoa mo i latou e faia saofaga iloga ma taulelei ai Samoa i lo latou galulue filiga i so o se taumafaiga, e le gata i totonu o le atunuu, ae ua faapena foi tulaga faava-o-Malo. Ma e le i faagaloina e Taitai o le Malo le tautua a le tinā ia Papali'i Soli Alofi. Ua iloga lona finau ma le saili malo ia tumau le soifua manuia o nai o tatou tagata. I taimi o ona toe sauniga, sa tauaveina ai e malu o le Malo lona pusa maliu. O le Afioga i le Sui Palemia ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, na fofogaina le molimau faapitoa mai le Malo, ma ia tauaoina le tagavai o le atunuu i lona aiga e pine faamau ai le amanaia ma le faaaloalogia e Samoa aoao le tautua matavela a le tinā. E le o mailoa se aso e lau ai le iuga o le Faamasinoga Toe Iloilo o le tama ia Samuelu Sua ma le faletua ia Sivai Kepi, ma isi o i latou e toatolu o lo o molia faatasi. O le tele o faaiuga a le Afioga i le Faamasino ia Kalasa Saaga o lo o seei i le mataupu lea o lo o luiina i latou nei lona faamaninoga o vaega o ia faaiuga. O Samuelu ma lona faletua ia Sivai, o lo o la luiina le tatau lea ona faaseese le Afioga a Talasa mai le tauaveina o la latou mataupu. A o isi mataupu o lo o aofia ai le Afioga i le Faipule ia Fepuleai Faimata Sua, le Susuga Leo ma Lise Marie, o lo o latou finauina le teena lea le Afioga i le Faamasino a latou aiatatau i lalo o le Faavae. Latou te filifilia ai a latou loia, na teena le Afioga i le Faamasino ia Talasa le tuuavanoa i a latou loia mai fafo. I taualumaga o le talosaga toe iloilo, na faamanino ai le Afioga i le Faamasino Sili o galuega a loia, e tatau ona o latou mulimulitaia le faatulagaga o galuega a le Faamasinoga. Na ia faailoa foi, afai ae le avanoa loia mai fafo, e tatau loa ona silasila i se isi vaega e faatino ai. Ma pe afai ae usitaia e Faamasinoga galuega a loia, ma o le a faaono tuai ai le faagasologa o mataupu a le Faamasinoga. E 65 sui o le aumalaga mai atunuu e 14 o le a faatasi mai i le fonotaga a Taitai o Malo o le Taupulega ia Oketopa, na malaga mai i le atunuu e toe asia i le asiasiga lona lua, nofoaga e faatino ai vaega uma ma fonotaga a Taitai, faatasi ai ma nofoaga e faamautu ai le auusufono. O le Faauluuluga o le Matagaluega o le Va i Fafo, le Afioga a Pesitano Measeme, na ia faafeiloai le vaega komiti ma le asiasiga, na ia faailoa atu ai ia i latou a faagasolo le asiasiga, ina ia faamaoni le tuuina mai o fautuaga e tapena ai Samoa mo lea taligamalo tele. O nofoaga na asiasia e aofia ai le malae vaalele faava-o-Malo i Faleolo, o le Maota Fono o le Palemene o le a faamautu ai fono autu, o faletalimalo, o auala o femalagaaiga, tapenaga mo le vaega o le vaevaeina o le autusitala ma fesootaiga, vaega tau le soifua maloloina ma latou tapenaga mo ni faalavelave tupu faafuasei, o le tapenaga po o le gasesega o taumafa, ma le tapenaga o le taliga lea o Malo e taunuu mai. O le vaega sa tele i ai le asiasiga, o le siakiina lea o le faatulagana o le polokalame a le atunuu i le leoina lea o le saogalemu a le Falefono o le Palemene i Mulinuu, ina ia mautinoa le tapenaga a Samoa e malupuipuia le soifua o Taitai o Malo o le Taupulega i le agai atu i Mulinuu ma le toe o ese mai agai i nofoaga o lo o faamautu ai. O le a talia foi i se fautuaga mai a latou ripoti o le a tuufaatasia ma tuuina mai i tapenaga a le tatou atunuu. O le vaiaso nei o lo o faamanatuina ai le tele o polokalame e faailogaina ai le atoaga o le 100 tausaga talu ona faavae mai le Asosi a Tama ma Teine Tuai o le Malisi. O le polokalame o lo o faagasolo i le aso, o le solo tele a alo ma fanau aoga mai aoga tulaga lua a le Malisi faapena foi le Kolisi i Sagato Iosefo, o faalapotopotoga po o asosi eseese mai atunuu i fafo o tama ma teine tuai o le Malisi. O le polokalame o le aso e agai le solo i lumamaota o le Malo, a maea le sisina ae o le tagavai o le saolotoga o le tatou atunuu, ona faatauteia lea o le sauniga lotu e tatala aloaia ai le faamoemoe o lenei vaiaso atoa. Mo le silafia i le polokalame o lenei vaiaso atoa o lo o faatasi ai ma taamilosaga o taaloga taitoafitu, netipolo ma isi, mo le faamanatuina o le atoaga o lona 100 tausaga talu ona faavae mai le Asosi a le Malisi e le gata i Samoa nei, ae ua faapena foi i atunuu i fafo. O tala fou ia o lenei aso, manuia tele lo tatou atunuu, faasoifua ia.